Sopi u le nao te ho jouse tu jingkah phat in, nabonchauvin jingkah pha. Tah le tuni mitsen khojin ni thil aman ni hijongle hitabang damsel a phat eipeh a houlim thei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in. Tuni hi kei a dinga kalunghem ni, kalhaset ni, kakah ni ahi. Deium lou tah insunga ka u nun hetphah louva eidalhah u hi kapuna lheh jengin tuchan gei hin. Atahsan ji ding dan le alah ding dan, asan dan kathem thei mong mong naipoi, ipi hijongle khatvei ache chu hung kinungle kit ding hitapon. Katahsan poi ding kating, pang ing kating. It lheh jongleng la ka u nun eidalhah ding ahitah jeh in ka u nun akikoidoh masangin kalunga ka u nu thu neo khat kasei nomin, akivuidoh masangin. Ahin hiche ka u nu chanchin, ka u nu thusim, athi dan ho kahin sei masangin amasapen in janhi nikho a lunghem kana le lhisona katoh petna eilhamun ho jouse chunga kipa thu kahin sei nomin. Janhi nikho in jingkal pung 8 lah a chun, he u adam poi, he nu he pan hospital a pui e ti thu kanaonu a konin kajan. Kei chun nidang dammo banga hospital a pui a lou lai kachohpeh hung kile kit ding hitam ti tahsanna kanei jin imacha kana gel thuh poi. Ahile chomkhat jou hin, he u chu ahal le aboi e, tuchan gei khun kho ahe naipoi ahin ti thu kajah chun kalung themkhat ahung kidang jep kit in, pung makhai jong lut nailou ahin an kol masat uva toh. Hiche phat chun kaloinu toh, hichan gei a chu dam serious ham mo, ta thi ding lom lom a jong katahsan nailou ahin, unconscious ahi ti phat chun kei jong kabol thei pen kaloinu koma hungin maicham sem hite tin, maicham kasem hunin taona kamang hunin damsel a hung kile na dingin maicham kasem chai u, an kineh tete, an kaneh u hile, an hi kei hin kaneh uva aman tan. Kaloinu le naosen Adora hin ane chai man hon naipoi. Kol ahung kit in, he u chu ahithei tapoi ati ve anti phat in, kalung chu pong ti khat tamong hun gel ding bihel in, gel masat ding, gel nukhah ding jong helouvin tichun, ipi ti sei dam, masang lai pu ipa ten salam in atha te, salam in eiman ati ding ham. Pura blank kahi jingin, chua chun kaloinu ahung kap in alhiso in. Kalhem in ipi le galgam thuthang ahi nalai jin. Adih chan ima jong le he naipoi, kap in lhiso in tin kaloinu kalhem in. Ipi hile khatvei kol in lang dong mong mong kit in, hichan gam a thu kithang hiti jong le katahsan naipoi katin. Chuphat chun avel in kakol kit hunin he amahon jong ahi e ati kit phat chun pai ding sei ding jong kahet tapon. Kamo lhiso in kamo kah hunin ahile, kachanu Adora imacha sei theilou ahivang hin, ama hi insunga ihung lhiso a ihung kah le chun ama hi um thei jilou ahin. Kachanu aneonu jong te chun amani khankho ding gel nan kap kakap thei poi. Tah le i umna hi Kolgam ahin, Kolgam a in mahara kium chu i in lhang, i in ma eilouva le in sa, i in noi, i in chung i kah ahile khat na dinga ei chu lunghem tah in kikap jong le khat dinga chu angol tabang kihi mai thei chun hahsa kasa lheh jingin. Kana le lhiso ni ahin, in a kium hen lang, i lung na chimseh in kikap hen lang. Suhkhel bol khi i nei hijongle, ahilou themkhat um jongle, i lunga i got chan kisei thei hen lang hinla hin ka u nu kom hin ka um nom lheh jingin ahinla, phat le nikhon eiphal tapouvin. Thu le la nop lou toh. Masang lai bangin phai sunga airport kilut theina lai hilang lamlhah thei jan in nikho khun apen in ching kating, nilhah khojin masangin in lhung tang kating. Hijongle sum le pai thil chom in kakoi in tuna chi jongleng lamkah tui kah a, tulai chi le vale thunoh bou tam toh katin. Upai mong mong kanei poi. Jan in nikho chu, ta chu ilang ka umna dinga, mi tia dinga kichep gol nop, sports nop lai tah hi kit in. Mi jouse chu sports a che ahin, keini ka insung hon a kalhiso hunin, kakap hunin, naosen tah bah jong eivetpi ding jong umlou ahi. Tichun, ahin phat chomkhat jouvin ka umna ka vengte ho komin min ahin hapan tan hin nilhah langin nute phabep khat in ihung lhamon uvin, kakipah lheh jingin, ka umna nu, veng nute hon. Tutin nilhah in, hiche houbung miten jong akham khamin kei mitmo mitthei thil chom hijongle veng sunga, member khat hin alhingset in condolence program jong eimanpi uvin, tumpun jong eipe uvin ka unu Melai kakichin den dingin KWS Gurgaon in jong hitichun, tumpun jong eipe uvin tahle, ipi ham reception jong eibolpeh uvin amasapen in hiche ka umna KWS Gurgaon chunga kipa thu kahin seiyin, houbung mite jouse, eikithopi nom le eilhamon hu nom a phat ong neilou jeh a hung lou, hung joulou ho jong kahin hethem mama uvin, gampam hi koima mu a um kium lou, natong kikisei poi chi ahin. Hijeh hin phat manlu tah in pi a condolence program eihung neipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Kipa thu, kipa thu seichim joulou kaphongin ahi. Tuin ka unu chanchin chungchang thu hi neokhat kasei nomin. Ama hi kaneo a kipat a kei a dinga kaloi phatah, kagol phatah ahin. Kanoiya ho toh jong hitia hi ama toh kakisin mo hin kahung kisin poi. Kachunga pa toh jong hitin ama kakisin bangin kakisin poi ahin. School kahung kaina themjil kahung kipatna a kona hi ka unu toh hung kipan khom kahin. Ka upa hiche va chun ama hi mun chom a Motbung langa school akai jin. Ama hi ana len masa, ana ching masa ti jep danin kapa hin, kapenau hile, Tuisomjang Vangkho, Saikul Konghom area ahi. Ka upa hi Motbung langa Apex a ana kai jin. Keini hi aneo jep tin, khopam jong khokhal jou louvin khosunga kana um lhonin. Tutin, hilang Konghom area Lhungjang a school ahung kiphut in hiche va kona chu Tuisomjang a kona ka unu toh hin kenga kana lamlhah lhon a school kana kai ji lhon ahi. Keini chu hiche Tuisomjang a kona, Lhungjang chan school kai a amasapen kahi lhonin. Ka khosah, ka kholhang, ka khojet, ka khovei, koima kai nai poi. Keini chu Lhungjang a khomi school ahung kiphut tah pan pan UJB school ana hin, ana phutdoh pa jong atun athi tan aum tapon, Oipu Letbong in ana phutdoh ahin. Hilai school a chu kana kai lhon ahin. Tuisomjang a kona kho kenga kana che ji lhon a kana kai lhon ahin. Akum kit in hitichun ol ol in khosah kholhang haosa upa hon school chu hitichun promote ahin bol bol ahin le, kajet kavei u, kakhosah kakholhang u, anai agamlha mi ahung tam jep jep in ahile, hiche va chun, kilhonpi ding, kivoppi ding jong loi le pai ahung tam jep jep in ahinla, amasapen a chu neo lai kum 10 hung kilhing nailou ahin ka unu toh kilometer 2 lang 3 lang pi khu lampi keng kana jot lhon a kana kai lhon ahi. Ka neo lai thu hi. Tuni nikhon ka unu chungchang thu hi sao jongle, tuni nikho hi ama dinga leiset a amin kiphah na jong achaina hung hi maithei tan tin, ama chung thu kasei na achaina hung hi maithei tan tin. Eina he a, hiche thusim ka neo lai ka unu kasumil mona hi eingaipi nom ho jong, eina ngaipi lang tah le, ahelou a eingai nompi lou ho jong, khoh deh poi, eina skip peh un lang ka unu kapohnatna le kangailutna thu hi tuni hin neokhat kasei nom in. Hiche Tuisomjang a kona school kana kai lhon in. Amasapen keini kakai lhon ahin midang koima khosah kholhang jong ana kai nai poi ahi. Kache ahin khopam khokhal khal lou kana hi jeh chun school kache ahin midang melthah kamu a kipat chun kachuti kah jingin. Ka unu chu ahile kei sanga na vah jep ching jep ti tan tin ama chu akap poi. Kei, ka school ka class a jong toulou hel in ka unu class a chun lhakhat langpi hi ka unu koma katou a, hichea kona chu loi le pai kahin sem a, kahung ngam jep, kahung ngal jep phat na chu ka class bou eikhen doh a, hichea kona chu themjil hung kipan ahi. Ka unu hilai ka school hung kai themjil kahung kipat lhon dan hi neokhat kaga sei ahi. Tu chutah le tua hi ka unu avangsetna chung chona hi, avangsetna khat kahin sei kit ding ahi. Ka unu hi school a lekha them mo ana hipon, lekha them tah ahin. Kei sanga jong lekha them jo, hetna jong anei anei. Hiche hin 2000, ipi kum hitam, 2009 ham, 10 hidem akum chat vang kahe tapon, keini hi, hiche Lhungjang a kona chu, class 5 ma kona hung kichon kit na Pangmol a khu, Motbung kom Pangmol, Saint Vincent School a khu kahung kai kit lhon in ahile, ama kei sanga class ana sang jo ahi. Class 9 kahin phah uva hin, ama hi class 10 ana hi in. Class 10 ahi a chun, hiche final exam hung hi phat na hin, kanu jong, gelkhohna neitah in class 10 hi hon tah le board exam hin pe ding hon ahin, exam lai hin, tahin an hon dinga hi kanu hi kakou doh uva in bahar a um kahi jeh uvin. Kanu hi, exam lai hi jeh a hi keiho umpi dinga an huna hung ahin, keiho lekha phatah kei cha kasimna thei diu a chun. Ahile ahung ni ni a hin kanu hin boina ahin pe, dammona ahin nei jin, kho helouvin ahung um tan. Ahile hiche phat chun kanu keiho umpi dinga umpi nu chu ama joh kale jen phat uvin, kei chu pasal jep tin, kei boi jong kaboi be pon, kalekha sim ding hi ding ten tin kakisim in ahile ka unu chu an hun toh, kanu damlou sin toh ahin kop hile, lekha dei banga ahin sim theilou tah chun, ahin sim theilou phat na chun exam ahin bol vangin exam a chun lolhinna ahin nei kha tan. Pangmol school chu school strict ana hi in, mi khat a fail ahile aban kal theilou, promotion jong mulou jing ahi jeh chun ka unu hin exam a ahung lolhing tan. Hiche phat chun akum kit na hi school class kal lou ding ahi tah jeh chun, kei toh hung kibang ding ahi tah jeh in ka unu hi ka oimo deh pon. Inoi a isanga neo khat toh class kibah ding, school khat na aloi apai hon ahin dalhah diu, anoi a a junior ho toh kahung kaltou uva ama toh class khat na katou khom diu chu agel theilou mama hitan tin. Hiche phat chun kapa in jong hoisel in agelpeh uvin, amanu ding agelpeh uvin, jumna le jana atona te ho chu ahetthempeh uvin. Hichea chun school a kitao vangin school rule chu ana strict hin, chulai chu Pangmol school chu school hoi mong mong ana hi in. Hiche phat na chun TC aladoh uvin, Motbung a ETA school a khu ana kaisah ahile, school chu kum lhung kei a hi ana kai ahi in, tahle kei jong kakai in. Ahin hiche Pangmol a kona TC transfer ta certificate akilah doh doh a chun kapa hin hiche transfer certificate chu asakhao a akipoh ahi. Ahile chulai a chu keiho hin gari khat kana nei u hin, kapa hin gari a thing karbar bol a che ji ahin, thing gari a chu thing agajoh jiu ahin. Ahile hiche ahung nauva hi gari a lampi boina ahin to, lampi a gari kisai bun nang a. Akisai hiche aboipi le nauva hi, abun le ache le ava le na akisah boina hi kapa hin asakhao a transfer certificate chu lampi a hi ana khihsah ahitan, amansah tan, aholmo tan. Ahile hiche transfer certificate umlou phat chun, Motbung a principal pa chun kai thei nante, kiboipi inte, lampi pi um nante, tia abol ahi. School akai hin, transfer certificate registration number umlou phat chun aboina ahin toh tan. Hiche principal pa chun khatvei vei le school a konin, ETS school a kon chun Saint Vincent School a kon ana sol, Saint Vincent School a ka unu jong hi ahung ji in office a nivei thumvei lang hi hung a hi transfer certificate registration boi dan ho chu aboipi le aboidoh jou pon ahi, aboidoh jou lou hin tin, akum in, board exam pe ding ahung hi phat na hin ka u Kimneo chu aloi ho jouse admit card ahung tan, ama hi board exam a hin admit card ahung tapon, ipi jeh ham tia kakhoh uva ahile school a headmaster pa hin aboipi thei chan aboipi vanga chu registration number ana pelut lou phat na chu board ho recognition a hi ka unu hi min ana jao lou ahitan. Admit card hung lou phat chun hichea kona chu lekha sim hung chavai tan. Phat in kapa jong chu lunghang behseh jingin hichan gei hung kiboipi a kum hijat a hithei nante nati a tahi gache a principal ETS a headmaster pa koma chu complain agabol ahile headmaster pa jong kiphat lam mana 10,000 refund eihin bol uva. Ahita chu nungthu mathu umlouva ka unu hi alekha sim ama nop le da umlouva ahita hi chavai tan ahi. Hichea kona chu ka unu hi, in langa natoh a hung kipan a, in a hi ka upa lekha sim, naboi ahitan. Kei hi tutua dinga ka insung uva lekha sim sangpen a um kahin, kahiti mitmu a kahiti chatvai deh du vanga hi kagel a hile kapun aji. Hichea kipat na chu ka unu hi, in a, natoh a hung kipe ahitan. Class 10 ahin sim jing vanga chu school ijat ham khat na hi, ama hi kapachat dan dan chu school ijat ham khat na hi, chate naote ho, school kai ji ho, oja hon, homework ahin pe ji ho khu, oja hon abol theilou um ji hin ka unu hin avetna hile aboldoh jeljel jing ahin. Ama hi quality neitah le quantity neitah ahin. Board exam abol theilou sehseh jeh a hi, ahetna hi ana che theilou, ana machal theilou. Chulai chun tulai bong hin ana kiching jep henlang themkhat ana kivah dom le ei jong chu ana kingol in. Board langa office a kipei thei kipei intin, bol thei kibol intin, alampi khat kigongdoh thei ding ahin. Hiche laiya chu, hetna chihna thepna neilou, imacha thil ahung boi ahi jongle, office lang idea mong mong na pum neilou na kihi jeh a hichan geiya hi ka unu na boi ahi. Insung langa hicha kipatna chu education line hin continue thei talou, natoh langa bou hung kipui kit ta, natoh a jong hi in langa hi kanu kapa hin kithopi khut le kenga pang ahi. Tuin, present situation hin la taleng ka, seisei leng sot tah kasei ding ahi. Tuin chate ka u in cha pasal, chate tampi anei tan, tale kanaonu kei noiya nu jong pasal ni anei hin tua hi Saparmeina, a school min jong Carmel ham, Carmel tiu ham chi school a khu, kanaote kachate school kai hiche ho khu aumpi ahi. Pasal hi damtauvin tin pasal nga toh numei khat asina chu khu umpi ahi. Ahile amaho jong hi alen pen hi kum 10 jong lhing nailou ahin hiche ahung beina thusim hi kahin la chom tang kating. Sunday ni, Saturday, Sunday in langa hung doh uva, Monday ni chu chang at lai chang bol lai natoh akhoh jeh in, Monday ni chu chapang ho kiumden sah intin puidoh louvin na kitong intin, hihen tia hi Monday ni hi umden ahile hiche Monday ni ahin, dammo natgol hin an phah ahi. Natong dinga umnu chu natong thei louva, natong thei talouva hi, jelko kitoh a in ngah a joh pang ahitan a status jong aumin. A status jong aumin. Natong, na kitong hen kiti chapang ho private chuti kikilha lupnan ka um ni lhum e ti status akoi. Chuphat in natoh theilou phatna chun jing mama le ei jong in langa hi langa kiuma na kitong theilou thotho hiche kidammo hi ipi hiti lom ding ham. Kiche intin lou kichon tin kine intin chapang ho an kihonpi tin mo be school kikaisah ham tia hi ajan jan a hi chapang ho hi langa puidoh lou chu ana som le. Kanu le kapa ho jong koima nang hichan gei dinmun toh dinga tahsan lou jeh hin jan khojin nung ahitan. Kapa hin ahung thahdoh hin in bahar a umna uva ahung thahdoh u le. Hiche jan an dalhah lhah uva hi, an dalhah ma hi akhosi ana sang kha hi ding ahi. Chapang ho jong chu alen pen jong hi kum 10 lhing nailou hin class 1 ham class 2 ham bep simna lai hin ka upa chapa. Ahile jan a hi hung ha khohset hi ding hin. A story achet chai kahe naipon hijongle alhangpi khat kahet dan kahin sei ahin. Jingkal pung 4 lah vel chun, pung 4 minute 16, 16 ma hin status khat ahin koi kit in hiche chu status jong kahin tahdoh kit ding ahi. Hiche status ahin koi jouva patna hi, ama hi ha khohsetna khohelouva um hi ding ahitan. Hichea chun akoma hin alim thei khohe khat beh hen ana umpi hen lang le chun hichan gei hi atoh lou ding ahin ka unu hin. Chapang ho in i na un, nani ipi ti ham tia kidoh ahile. Janin, dap kasai tin akhosetna kithing in hichea chu pon kasilpi u ahi tiu. Hiche bou chu chapang ho hin ana bolpi thei pen u ahin. Ahile hiche dap asah, akhosi chu dap asah hilou, aman dap asah vanga atisa hi ding ahin. Ahile pon asilpi jeh uva chu ana ha, atisat hi ana ha chung kal kha hi ding ham, alhoh a hi khosihpi chu lut hi ding ham ti ginmona sangtah kinei. Jingkal a hin, inneipa hin, in ho phanam tui ho ipi ti ham tia inneipa hi ka umnau rent ahi jeh in inneipa hi ache nga che le hiche ka unu hi lupna chunga hi ana gasuhdoh ahi. Ipi hichan gei dinmun ana toh phatna chu avet lama jong chun alungdong val jing in langa kanu le kapa te ho phone abol ahile phone chelut talou. Alungdon mana ama ta kikoi koi le thei ponte ti het phatna apet petna ama gari a hi ka unu chu, Motbung Letpao Hospital a khu apui ahile Letpao Hospital alhun lhun a hi amaho hin jong hi ana lungdong man u dan tan tin oxygen atohpi pai pai uvin apet pet in transfer dingin ana sei uvin. Hiche phat na hin inneipa chun kapa ka inkote phone abol kit in ahile ache lou phat hin line passenger la lhai ka khu uva line, passenger la lhai ho khat aseipi apet pet na sei ding thu kalhut dinga aseipi le chakona chu phone hithei talou phat na chu galhai lutna in mun chan galhai lutna hiche tabang dinmun um e apet pet na hospital pui ngai ti phat na hin kanu le kapa hin, hospital a pui mai mai dinga hung lhai jal hun a ahin dal hun le Letpao Hospital a kona transfer, oxygen atohpi uva transfer phat na chu aum chan avet uva le thil hi ana gei sang kha hi dan tan tin kanu jong chu hiche ambulance sunga ka unu koma jong chun atousah tapouvin ajeh chu ka unu hi, achaina langa ana hi dan hi tan tin vet thei jong hitalou ama hi ivetna, ivet, mit vet dinga jong chu kive lhung lou hi dan tan tin kanu chu akoma atousah tapouvin. Kapa le kanaote khat hin ama ambulance chunga chu aboipi hon in. Kanu hi inneipa toh gari chom in ambulance nung chu ajuisah tho hon ta, ajuisah tho tauvin ahi. Hiche ambulance sunga jong chun ahung lut in, aloh a hile thisan ngen aloh doh in, amit ha jong pipi jong tichun, vet a le hithei mong mong lou phat na chu kanu hi ama koma chu tousah lou hitan. Kapa hi mi lunglen ahi. Agenthei ding dan, ahahsat ding dan kahethem pin. Kasei ahile kei jong hahsa kasa jin. Mi pa khat in icha khat, alaicha kon ga mu ding kagel ahile kapa ponat ding dan jong kahethem pin. Ina hethem un lang, kakitim got vangin kakitim doh jou pon. Video tampi ahung viral kamu in. Mipa hinkho ding, tuni nikhon kapa hin ichan geiya athoh det ding ham ti hi kahethem pin. Icha genthei athohna, apul seh seh bon kidou dinga ahinla, aboipi ding umla, eima ma in sasah kit ding chu kagel ahile kapa hin ahahsat ding dan khu kagel mai mai jong kathoh jou pon. Athoh pa hin iti athoh ham kapa vang, kapa acha mong mong in ahi. Ahile hospital khat kilhunga khulanga, Senapati a Gateway Hospital atiu ham hiche va khun apouvin. Amahon jong avet uva le ajo lou diu. Aboi tai ti phat na hi. Amahon asei thei thei, doctor hon vailhah thei thei, an vailhah uva lunglhaisel in lhahdoh uva hilai kona chu Senapati District Hospital a apui kit uva le amaho jong chun avet uva le i hilou ding hi chu ahet u hitan tin, hijongle dammo khat ga kipui a, ipi ham in neite le asopi ho lunglhaina di mai mai ti hitan tin, seat eipeuvin admit abol uvin glucose pipi akhaipi uvin ahinla hiche chu ama damna ding le khat ding vang chu hitapon, lunglhaina ding mai mai ipi ham, ipi ti sei ding ham. A doctor hon akin chu aga bol mai mai ti ding tan tin. Hiche va kon chun hospital chun aum tapoi ti thu chu gangchal a nat hin nat gang ahi. Hiche tabang ahung lhung e tile gang pai jing, gangchal jing. Insung mite cha bang suboi man lou hi la ka u nu hin na vahse la eidalhah u ahi. Eisuboi u henlang, kilunggim henlang, hei hei kiti man henlang hile, ana ho asopi asanggam a u anao ho dinga jong hi kilunggim man henlang, kiboipi man henlang hile, ka u nu hi kiti hin kilung na chim dom ding ahi. Boipi man lou hi la, hei ati la ban, hei ati pai. Le aban le hei ati la hung lhun le, one, two, three ti le. Hichan hung lhung pai jing ahi. Keiho jong katahsan mong mong pon, tuchan hin katahsan nai pon ka u nu hin. Ahin sei jing vang katahsan nai pon, tuchan hin. Hoilai ham khat na khol chi kavah doh. Maljin a kache hung kile kit ding bang ma khun kagel gel jing in katahsan thei mong mong nai pon. Hiche hospital a kona abeilou nunga ahung potdoh kapa video khat kamu kit in. Anungjui a chu kapa le kanaote khat ahin tah le in neipa toh chun pasal koima jong aboipi ding umlou. Mipa khat in acha athilong khat ama le maman akiboipi a. Ga hiche alupna a kona ansotna ambulance chan geiya kisotdoh ho kamu in kapu kave jou mong mong poi. Ahinla kapa khu athoh hat dan dan khu, mi lunglen ahi dan khu kamu mong mong in kapa cha mong mong in kavetna ahile asunga acha khat thi apohnat ding dan seh seh khu kei hing kating. Apuldoh seh seh khun pangin kating kalunga. Anat ding dan seh seh khun ilhi soh henlang kikap seh seh hen aka seh seh khu kibol jongle kijou lou ding ahin, ahinla kapa hin alungsunga anat ding dan khu akhuti khun aselchah bet jingin mi mitmu dinga khun ichan ngam khat na khun acontrol jouvin, mipa acha ngailu lou koi um ding hijongle ichan ngam khat na khun anung alunga hin akitimin, ambulance a achanu ama acha alaigil ga dinga jong numei lah dinga alen pen min mipa le numei masapen numei chanu alen pen hi alungthim akihetto in hou jong kihou thei pen e kitina. Kapa a dinga jong alunggel aseina agol tabang ahin, mi unu te hon ahet diu ahin, mi unu le mipa kingaina hi jat chom bile ahin. Hichea kapa in achanu alen pen akihou theipi pen alunggel ipi hi jing jongle akisah theipi pen khat athilong khuta aboipi khu hahsa kasa mong mong in. Aboipi ding dang um henlang ama khun apuldoh seh seh khu bol jongle athoh khop seh ding ahi. Hiche ho kagel a ahile kapa hi ahah ding dan kamu in, langkhat a kanu jong chu hah nante ahin kanu hin akoma hi aha umsah lou u ahin, kanu chu, kanu le kapa hi asei ji jong kahepoi. Ipi hile ichan gei dinmun lhun nunga Thina man a ito nunga insung mi kikim louva kiumkhom thei lou jong hi ahahna ding tah khat ahi kit in. Ipi jong hile tuni nikho hiche kahoulimna hi, ka u nu chunga kahoulimna hi achaina ahitan. Ahitia ka u nu hi insunga kanu le kapa in jong insunga ahitin Kimneo tin pha tapon tin, Kimneo hung thou o ti tapouvin tin. Insunga hi mihem hi ju le va jong ako a kichui kiti bang insunga khatvei le kikina a, khatvei le kikisap a, khatvei le kikijep to ahin. Minu mipa kinah teng jongle, minu mipa kikah lah a gachom lutna kichamna gasem ngam chu mi u nu bou ahi. Ateh le akhang ahung kinah teng jongle ateh le akhang kikah a chom lutna, chamna gasem ngam mi u nu bou ahi. Ahilouva le nu le pa toh chate kikah boina um ahi jongle hung chom lutna chamna hin sem ngam chu mi u nu ahi. Mi u nu mantam dan hi mi jousen ihet soh kei diu ahin. Tah le tua hi ka insung mite, ka inkote ho khu network umlouna mun a um ahi jeh uvin, gampam a um keiho kahiuvin, tah le kanaonu Chennai langa khat aumin. Kaboi kahahsat nau, kalunggel kasel nau chu ka u nu ahin. Tuhin boina le hahsatna hung lhung henlang le call ding tile kavaimo diu ahitan. Ka u nu koma phone kahin bol uva hiche hiche kati a kaboi nau, kahahsat nau, kakipa nau, kathanop nau kahin sei u le ka u nu hin inlanga ho koma thu eina lhutpeh peh jiu, keiho a dinga mode of communication le kakikah lah uva gap jop matna hi pang ahin. Khuti louva hile ka u, kanu le kapa te hon natong kisa boi, network umlouna mun a um khu kakijahto nau um thei ji lou hin, ka insung uva tua hi mun ong lentah hung um ding ahitan, ka u nu hin aum lai jin hiche mun ong alona mun hin akihedoh poi, tua eihin dalhah diuva hin mun ong lentah aum e ti hi muchet thei in aumin. Inlanga ka u teni matah jong ka u nu hi khut le kenga aman hung ahi. Chapang school kai ho ding, ama school kai, akaina ana chatvei ji tahtah chu aman chapang ho school kai ding ana thupi sah mong mong ahi. Chapang ho school kai ding gelkhohna jal a tua hi ahinkho achan lou ahi. Aumkhompi chapang ho khu ngol thet thet na lou kavetna hile aninu adalhah lam u jong hephalou khop hel a lhai leuva kichem u. Amaho matah ding khankho ding ho kagel a lhahsa kasah in. Chukit le anaote angailut dan dan chu keiho numei ka u chalah ding uva aneopen numei, aneopen nu jong tu le tua dinga hi Kangpokpi langa KV school a um ahi. Jing nikho le khun tuni date 4 hin, date 5, tuni date 5 ta. Tuni date 5 ahitan, date 6 jing nikho le khun kanao aneopen nu jong Orissa langa football kichem a kalsong ding ahin. Hiche football kichem a kalsong na dinga jong khu Sunday ni a chu, Saturday ham Sunday ni ham a chu call ahin bol a. Inaonu hi football kichem a Orissa a che ding ahin, ama chena dinga jong hi nanghon sum hijat nanto diu, Chennai a um nun hijat anto ding, in a um hon hijat kapohdoh diu, tia hi aphi ahin hom a. Kanaonu khulanga achena dinga jong chu koiman jong kiboipi lou, aman ahin boipi a, kanaonu khulanga achena ding chu aboipi a, sum le pai jong ahin hoppi u ahin. Tua hi jing nikho le kanaonu jong insunga kana le puldouna lhiso um jongle, na unu vin nache ding nagonpi hijeh in lunglhaisel a nache ding ahi tia kanaonu jong hi jinga khu kasoldoh diu ahin, a unu gelkhohna jal a hi. Insunga themjilna ama ana boitah jeh a naote themjilna ding ho ichan gei ham khat na hi ana khohsah ahin. Tuhin kagel a hile masangin kana geldoh poi, ka unu hin kei chunga jong ichan gei ham khat na kinepna nei ding ahi. Ka unu koma hin um ing kating, kalunggel, kaneo lai thim thu. Kahung kivop hon dan te ho hi nasei khom leng, kanop di dan, kanop dan dan hin. Kasanga neo, kei noiya nu ho toh hin kana kivop behseh pon. School kakai khompi ka unu hi. Boarding a jong midang toh kana um poi. Kanaonu atoh mun chom chom a school kai hin. Ka school kaina, kakai kaina, kana kai khompi, kache chena, kana kilhon khompi ka unu ahin. Tuisomjang hiche ahelou hon vang hepon tin hiche Konghom lang le Motbung lah vel khun mi khun nahet diu ahi. Pangmol a school kakai lai u chun Sunday ni le Monday ni school kaina ding jal hin kei kahin, ka unu hin tah le kanaopa u hin. Keng lama Motbung lang lampi khu mol khu kana jot jiuvin, kana kal jiuvin. Saturday ni chuti hung hi tabang kahin mu jiuva ahile Saturday ni na le Kenga hiche mol khu kahung kal kit in, kahung jot kit jin, kahung lhung jiuvin. Kaneo lai hinkho mandan o kagel lai hi, kalung ahal e. Tuni nikho hi, he o nang jong nungah khat hinan, naloi napai nagol ngai jong um intin, nadongma jong um intin. Dongma nanei a hijongle lungset lam lhung louna hitan, nadongma nakilungsetpi hon jong nahin hethem untin. Nang sanga hoijo le phajon Pathen in phatthei boh hen lang. Tahle nagol ngai aum kha hijongle nagol ngai hon jong nang chunga hiche aguilhun lounau hi Pathen in hamphatna apehna joh hintin, tin kahin taopi nahin. Aloi le pai, asopi sanggam, a-it tam. Koimacha hiche nachunga lhung dingin tahsan jong kaum pouvin ahi. Ahah lheh jengin. Kache chena kache khompi, kava vana kava khompi, kalunghan kalungset, kakinahpi nang nahin, tuni nikho in mun chom in hiti hin amel mu kit talou ding kikhen hin kagel a hile kapuna behseh jengin. Sei ding jong kahe tapon, kasei ding tam, ipi a kahin vailhah ding hitam. Tuni nikho hi he u achainan kasei nom pen tah chu adang ahi tapon. Tuni nikho hi in maiya nang gin kisong hi nanga dinga nathi ni tin kala thei poi. Athi in kasim thei naipon. Tuni nikho hi nanga dinga leiset a nakin kichai ni, naloupi ni, nagollhah ni in kasim in ahi. Sopi sanggam keng le kanga hung kikhom jouse, nahin ngai le hung jouse hi nangman leiset a kimelmu kit talou dinga nagollhah ni hintin. Nagollhah ni hihen lang van golvah na dinga, van golvah ni teng le na inkon a sopi na sanggam jouse kahung kit diu, hiche nikho teng le vana golvah kipah loupi tah Jesu Christa toh van golvah ibol khom diu ahin. Hiche na dinga chun eina ngah uvin lang, keihon tuni nikho hin leiset a nagollhah hi hin bolpeh ung kating. Hiche nagolvah ni dingin eina ngah uvin lang, van muna nomtah Jesu Christa toh Pa henga golvah ibol khom diu hin tin. Kaseipi pen leiset a dinga nagollhah ahin, insung miten jong kahin lhauvin nomtah in chen lang. Nikhat teng le Jesu Christa anga keng nei dingin nang jong Pa koma nomin ana choldo tan. Na insung miten kahin ngai uvin, kahin it uvin, hijongle jinei ding van golvah na dinga hin nomtah in nache tan. Kasei khel, kasei val um a le nei ngaidam in, nachunga kasuhkhel, kalhin louna ahilouva ahile kabol khel um a le nanaopa hina nei ngaidam in tin kahung tao kit in ahi. Chutah le viewers ho jouse jong, chutah le kaloi kapai eihe kha hintin, eihe kha lou hintin, ka u nu chunga kahoulimna lungset tah a achaina chan eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Seikhel seival um a le keima phat hichan tan tin, kakipah behseh e. Ka u nu jong damsel in nom in lunglhaisel in choldo tin, nanghon jong ave ho jouse jong Pa koma keiho lungmonna dingin taona neihin geldoh uvin. Nabonchauvin nikho pha, kakipah e.